Mauliate godang ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa na mangalehon di hita tutu hahipason. Hipas do hami ro antong sian undungundung nami mandapothon hamuna. Jala hipas nang hamu didapot hami. I ma na marpungu hita di bagas sigomgom nasa pangisina on. I ma di na paadop-adop bangke ni namboru nami naung jumolo dialap Tuhanta sian tonga-tonga ni keluarganta. Suang songon i ma di amangboru nami, dison ro do hami antong songon na manggantihon tulangmu. I ma di tonaon angka ompung nami na parjolo, di na laho mangkatahon hata na uli di hata ni angka pasu-pasu marhite tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Naung jumolo antong dialap Tuhanta, i ma namboru nami sian tonga-tonga ni keluarganta. Marhite i amangboru, dison ro do hami pasahathon di angka hata na uli. Nian molo hupaihut-ihut hami sian sejarah ringkas ni namboru nami, molo di sinta-sinta ni hajolmaon, nunga sahat be dapotna, i ma di angka pasu-pasu sian tangiang nami, i ma pasu-pasu sian Tuhanta. Naung bagas do antong imana marurat tu toru, jala timbo marbulung dompak ginjang. Nunga mardangka tu siamun, marranting tu siambirang. I ma di naung dapotan nirnir do antong imana maranak jala nirnir marboru. Nunga marpahompu sian anak jala nunga marpahompu sian boru. Nunga be sahat saur matua namboru nami on. Alai adong do hata ni natua-tua na mandok, tung haru pe satimbo ni bulung-bulung, molo putek inna rantingna, sai peut do i tu toru. Molo laho monding, i ma dongan samagodang niba manang ripe niba, sai tong do inna iba tarilu-ilu. Marhite i ma amangboru, dison ro hami tulangmu, i ma di na pasahathon ulos sampe tua. Asa hot ma antong hatuaon, ampe ma hatuaon, ampe nang hagabeon di ho amangboru. Tu pudian ni ari, lam tu tenggengna ma umurmu, sai tung hipasna ma ho, i ma di na laho pairing-iring manang na laho paihut-ihut di angka saluhutna pinomparmu. Marhite i ma huampehon hami annon, i ma ulos na ganjang. Asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma barita horas di ho amangboru. Tarlumobi ma di pinomparmu. Suang songon i ulos sitorop rambu hupasahat hami ma annon tu ho amangboru. Anggiat ma tutu torop maribur, marpinompari ma di anak, marpinompari ma di boru, di saluhutna pinomparmu, marhite tangiang nami tu Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami ma songon hata ni situa-tua, asa tangki ma i jala ualang, galinggang ma i jala garege. Marhite antong tangiang nami tu Amanta na martua Debata, di pinomparmu amangboru, huampehon hami annon ulos na ganjang sitorop rambu on. Asa tubu ma anak sipartahi jala ulubalang, dohot boru parmas jala pareme. Asa andor halungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma amangboru, Paihutihut pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat annon huampehon hami ulos na ganjang sitorop rambu, i ma ulos sampe tua. Liat ma panggabean, liat ma nang parhorasan. Jadi songon i ma di hata ni ulos sampe tua sian tulang. Jala somalna boi do baenonta di angka hata pandohan, di angka hata na uli manang na poda tu angka pinomparna, andorang so taampehon ulos. I ma ulos sampe tua goarna. Jala on sian hata tulang. Lapatanna mabalu ma amangborunta manang na berenta, bere, berere ma goarna, alai molo di hata ni tutur i hita ma tulangna, alai ompungta do ianggo bere, tulangna, alai ala hita do penerus ni ompunta, hita ma di na laho mangkatahon. Jadi songon i ma di hata ni videonta sangombas on. Atik hurang manang hurang ondol manang na hurang ampit pe di angka pandohan, boi ma di angka tambai na gabe boi pe do ma di angka dongan sundut na umposo. Jala tongtong hita mangido asa tongtong ma didukung channelta on, di like, di komen, di subscribe. Horas, horas, horas.